Okay. Yeah. Pag di ko nasalo yung ano, bantay mo, kasalanan ko. Okay. Beto na tong talapia. Oh, tagal na, gago. Pag-grind din niya. Nag-grind niya. Mayaman. Tara boys. Pag-grind na rin kaya ako. Kaya siguro lane ng lane kagabi kayo nito. Got left boy. Got left. Tara. Got right. Nothing. Rapping ah. Ay, dito. Following pa ako, yeah. Okay. Uli. SD. Ay, Okay. shit. Hindi, no drop muna doon. No drop ah. Babalik lang. Triangle side. Wrapping ulit. Ay, gago. Nice. Try nice. Sino? Hindi. Sino Ilang, grillas? Okay. Doon, switch na tayo doon. Dan, may iwan ko to Dan. May iwan ko to. Dire-diretso ka lang. So, siya tayo doon. Ram. Mm. Okay, copy. Diyan ka lang Dan. Call mo lang lagi. Sena. Okay. Huwag na yung nameless. Matas yung close shot na ito. Yung big yun to. Gilang. Gilang. Si Binya. Money agad. Yep. Go, Okay. money. King ina mo. Atin. Atin. Okay Okay lang. lang. Isa. 11 seconds. Bagal nung We got angat. time. Abol mo si Don. Pretzel mag-top key ka. Okay, overdone. Slip Dan. Nice one, good shit. Cause, Let's go Dan. Pakita mo sa akin class I got mo. right Dan. I got right Dan. Don't Got call. left. Triangle side. Wing stop. Pako. Dito. Okay. Yep. Ahan mo na. Switch. Na. Following man. Wala. Wala. Dos lang. Talonan ko na lang yun boy ah. Next Yeah. time. Okay, iwan ulit Dan. Wala na. Overload pretzel. Nice shot. That way. Nice box. Nice box Dan. Tara. Right left. Dan, pakita mo ulit sa akin yung kaklase mong ano. Right Dan. Got Got left. Yeah, I'm here. King side. Switch ah. Safety. Oh, gago. Discard na. Walang tres ha. Okay, pretzel huwag ka na mag-skirt. Okay. Drop. Drop daw. okay, dropping. SD. Putang ina mo. Nice. Wala. Boss. Per. Nice pass. Pero pwede. Triangle Okay, pwede. okay. Oy, boy. Nice one boy. Let's go, boy. Tara. Okay, left. Got left. Got right. Solo ako ah. King side ulit. Switch. Wrapping. Fake. Pick up. Nice Sinalo ko shot. si Dito. Nice shot Dan. Wait lang. Good job. Diretso lang Dan. Up down. Patay ka. Nice one Bullshit ka, Patay eh. ka. Go Dan. Nice one Dan. Uy. Na Switch ah. king side. Switch. Stay. Ah, sige. Full foul. Pakinggan mo lang lagi si Pretzel tsaka si Lost doon ah. Huwag mo kang pakinggan ni Dan sa defense. Got right. Katingakin. Uli. Uli. Wala. Good D, boy. Good delos. Alma. Anza. I got right boy. Inbound ka Dan. Ay, got right. Triangle. Top key ah. Top key. Follow mo lang Dan ah. Drop mo Dan. Roll. Reverse tayo. Reverse. Drop. Nice. Nice. Inti Dan. Good drop. Okay, Don. Okay. Okay. Alaga, mag-score yan ah. Basic ka Dan. Kunin mo nip. Sige Dan. Rap Sige, Dan slip. Go. Isa pa Dan. Liga. Press the cut. No. Hey! Tabay. Sabay ka. Ba't nagde-depend to si Kuya? Stay left. Single. King Got right. side. Baka mag-cut ah. Yeah, got my cut boy. Kings boy, Kings. Dito. Kings. Kings. Wala pang roll. Nice. Wala. Sige lang. Sit lang. Chill lang boy. Sila. Rotate. Paga yan, pero sorry. Lang. Hindi, Sige wala. lang. Slip Hindi Dan. naman din greener eh. Okay lang. Yes, one Dan. Kain. Patience lang talaga tayong dalawa Dan. So, Sige. pick and roll natin ah. Kaya natin patayin to. Got right boy. Triangle side. Show. Wala na. Okay, left na ako. Pag nag-route ng gano'n. Roll. Uli. Oh Nice shit. D boys. Good D boys. Yes, stay. Wall up. Triangle side. Sige dito. Ano? Switch. Hello? Wala. May bad. Drop. Fall. Nice. Boy! No more falls. I got left.
I got left May ah. ba din, may ba din. Watching my AD cut. I'm watching my AD Kaya cut. pag may nag-top kaya, switch side dan. Pag nag-top Okay, switch okay, side, okay. switch Switch side. us. Pin na, pin na, Ah. pin na. Yeah, yeah. At si... 3, 2, 1, 3, 2, 1! Balik tayo, Okay, balik switch tayo. ulit. Nice one. Ate, Stay, akin, stay, akin, stay, akin, stay. akin. Nice Yap, stay. yap. Mir. Oh, Hindi babe. ka niya kaya. Itong ino tumulong. Oh, next step back. NT. Tumuloy kayong dalawa. Ako din. Diyan lang. Gusto may back eh. Ayun na. Nice D. Oh, pero ako na nice D pa rin. Nice one done. Nice one, boy. Nice one done. Good shit. Galingan. Uy, nice one done. Nice one. God. Rapping. Napping. Okay, show. Ready ako. Titignan kita. Triangle side. Balik tayo, Badger, triangle. nababadger. Nevermind. Nice. Nice, boy. Dilos. Pwede hide. Huwag na. Fine. Triangle mo? Wala na kuya. Nice show. Nice. Ayun Shot na, loss. bago. Shot loss. Lost. Good take, good take. Okay lang. Got left. Staying here. Middle. King side. God right. Off Ball, the side. Ball. Kings. Oh, sige. Kings. Maria. Akin. Wala. Kala ko Wala. ba? Okay lang. Saan ka nib? Okay. Done safety. Halika. Tira Drop mo. down. Slip down. Okay, Drop go. doon. Rap Ay, down. puta. Nashowan. Natin. Sa'yo. Natin, Sa'yo na. Uy! Ito na out. Na fat finger ko. Okay, naka-hold score ako, pre. Naba kasi. Sorry. Tanga, naka-hold score ka. Sorry. Ay, bad loss. Alinal? Sorry. Naba kasi. Aliw. Ali mo sa akin. Sa akin. Wala akong Hey! passing. Wala. Ina. Yeah, wala ka. That's me, boy. Hawa ko din ba ito? Nakadalawang timeout tayo first. Hindi tayo pwede mag-timeout sa ano. Oh, boy. Sorry. Okay. Wala. Fourth na tayo Tayo mag-timeout. dan. May gago ka. Okay, huwag kang mag-dribble ng ganyan, boy. Kaya mo. Okay. Hindi mo kailangan. Mag-dribble ka lang pag speed boost. Bye. Dito. Yeah. Ball. Think natin to pag na-inoff ball ah. Wala. Putang ina mo, next ka. Ay, huwag kang scare. Yup. Honestly lang tayo. Yeah. Kings pala yun. Ano pala, si Bay pala yun. Diretso dan. Nice shot. Shot loss. Wala. Hello? Wala. Late. Nag-robot ako. Yeah. Okay lang. Corner. Ikat right. Triangle side. Triangle boy. Off ball. Ball slip. Intilos. Pag sa atin dan, automatic ikaw na sa rolas. Yun yung center ng ano. Okay. Pag nag-off ball. Slip. Nice shot, boy. Shot. Nice shot, boy. Triangle side. Si safety. Honesty. Mhm. Switch pa rin, ah. Switch ah. Ayun na, dan na. Ball. Roll. Okay. Okay. Mir Nice, dito. nice. Stay paint. Wala yan. Ah, ang swerte, pre. Nalusutan ako. Sorry. Hello? Ano? Hello? Cut pretzel. Gago, nag-stutter ako. Malala. Labad. Pass pa, kuy. Blue. Ay, ito. Pass, boy. Gago, nag-stutter ako. Malala. Kala ko na wala na net. Hala. Dalawa ko ng yellow. God right. King I got side. cut. Cut. Bikat. Nice. D. Bikat. Down. Okay, dito ako. Dito ako. Okay. Showing SD ako. Balik. Lost. Say mo na, Los. Board. Wala. Lord. Easy lang. Lapit. Safety done. Don't cut now. No. X. Kita. Circle. 3 triangle. You know what? 3 seconds si Dan. Tiniro. 3 seconds siya. Hindi, makakalabas. Wala. Tiniro ko lang. Ayoko ma 3 seconds si Dan. Pin stop dito. Wala. Square. Wait. Wala. Wala. Okay. Ano na-upload? Lost stop key now. Dan slip. Gago. Okay lang. Okay lang. Swerte lang.
Wait lang. Open. Yo, tumalon lang. Tumalon. Lo, ano yun? X-boy. Agad dan. Okay naman. Hindi, dito muna kami. Corner ka muna, bay. Stay. Sa pa dan, halika. Na to. Ready board. Wala na oras. Ready board. Box na. Nice. So, shot, nice shot, boy. Handle me, nigga. Top Try ka kick. side. Okay, get left. Uy, go. Wala. Give press. Hindi. Kanya na. Sides ka. Hindi binalik. Hindi, trinay ko Safety dan. Tama. Ano? Pabol mo si Don. Space jump threats. Go. Okay. Hey! Okay lang. Hindi na Wala, talon Space si Jay. Jam. Got right. Inside. Stay. Yap, Emil, dito. Wala yan. NT. Oh, bro. Ang ina, manlilane na nga ako, pre. Sorry. Okay lang. Kilos, open. Wala na. Safety dan. Loss. Are you there? Tara, Dan. Okay, wala dan. Slip. Wala, gago. Tumira. Ay, Nagala ko bababa. Sorry, Dan. ilang. Nag-slide ako pa show. Dito na. Show. Top key. Top key. TP. TP. Wala. Flash dito. Board lang. Wait lang. Wait lang, Freds. Nice shot, boy. Na-shot ba eh? Wala. Wait lang, boys. Wait lang, kalma. Ayoko magmadali tayo. Pero sige, last shot atin. Triangle tayo. Dito ka sa right. Okay. Left mo ko. Triangle Dan. Akin. Okay lang. Tara, Dan. Call mo na lang last kung drop or hindi. Yun nga, nagkulang. Para, hindi na yung mga triangle kings, para mas maanon si Dan. Madalian. Hindi, para din na... Lost tayo. Pretzel cut. Off ball mo, Dan. Si Don, go. Ay, puta. Open ka na. Nice shot. Shot, boy. Hindi, parang Sorry, boy. form ako. Siyempre. Ay, okay. Sorry, Baka sorry. may mali kami na sides ni... Ready. Tingin sa, Docs. Pass back. Stay Dan. Wala yan. Wala. Pasok. Oh, Walang damn. loss na. Shit. Sinalin yun. Okay lang, walang board si Tobs. Good shit, boys. Good Nice shit. one. Tara. More. Nakalamang sila sa atin. Last quarter. That quarter. Tara, boy. Quarter per quarter lang tayo. Sige. Wingstop pretzel. Dan slip now. Na shot, boy. Layo siya. Yeah, I'm ready safety. Yan doon. Yan lang. Ready ka lang. Okay, wag doon. Hindi na didiretso. Hindi, dito lang. Cutting ah. Dito kayo dito. Nice D, boys. Agad may cut Sa akin ulit. left. Sa akin left. Drop. Hello? Fuck, bro. High five. Akin na. Galaw-galaw ka lang. Oo, galaw-galaw ko lang. Ganun ka lang. Para mailang kung dagat ka ba yun. Ano nakikita? Diretso dan. Nice Shot, shot. boy. Box. Green. Uy, gago ka. Triangle. Wala na boy. Nice one, Dan. Ay, bad. Di ko na green. Sorry, boys. Ay, bad. Tulog ako. Inside dropping. Quick wrap. Fake. Dito. Balik dito. Dito. Dito ka right. Stay. Stay na. Hello. Stay na. Ay, sorry. Fifi. Fifi ah. Dito. Midi. Wala. Square. Okay, Flex mo lang, boy. Nice board. Diretso lang, Dan. Drop down. Balik dan. Up down lang. Baba na. Nice one, Dan. And one, nigga. Taboy. Shot. Nice one, Dan. Tara. Got right, boy. King side. Trapping. Triangle right ka. Drop. Ge. Dan. Malayo dito. Drop. Stay. Yam. Dito.
Wala. Binigay Wala na sa yan. center. Score mo. Nice one, boy. Shot boy. Nice Nice shot. pretzel. Okay, let's go. Red hot. Switch. Attentive ka lang. Wala. Oh, Gago ka. damn. Okay lang. Yun, yun. Diretso dan. Iwan. Nice shot, boy. Bawi. Babawian ko lang. Oh. Okay. Hindi mo na mag-press. Triangle side. Rapid. Stay. Dito na ako. Yup. Nice. And Hindi. Oh, nag-go. Okay. Ikaw pinapatay na ba? Galaw. Mm-hmm. Naraka ko yung baseline. Nakaka-down pa rin siya sa akin. Wala. Ah, but Okay lang. sabayan ko na lang talaga, pre. Hindi, kahit aningin mo lang. Galaw. Down. Uy, Oh, shit, nascaran ako. Okay, I'm staying here. Nice, di boy. Wala. Yun Oh lang. my My god. bad. That's me. Hindi, wala yung fluke yan. King stop. Wala. Tinalunan natin box. Kopya. Wait lang. Sige, doon kayo. Ayun. I'm in. Layo din doon ah. Nice shot, Nice boy. one. Nice shot, boy. Good Wala, take. gago ka. I got right. All good. Good take. Late. Got right. Triangle side. Cut, Off Ball. line. cut. Nice. Nice D-boy. Di na siya Okay, nice D-loss. Saluhin. Got right. Right, left. Triangle side. Triangle, reverse tayo. Top kick. Nagka-top Ay, go. Uy, nice di boy. Chill. Aliyo. Oh, daw tinira mo na. Pass back. Gago ka. Uy, Wala. wait lang. Wala. Diretso dan. Wala ko titiro. Sa padan. Ando si Dox eh. Yeah. Diretso. Okay, dan. Slip mo lang. Commit mo. Nice ball. Pass it Oh, back. shit. Nice one. Okay lang, dito na siya. Dan. I-commit mo lang. Ha? Kahit hindi ko sabihin kapag nag-slip ka, i-commit mo lang. Tatawagin na lang naman kita eh. Yeah. Tara. Got mine. Safety. Oh, pare ko. Hello. Nice one, Nos. Tinigo ako eh. Akala ko gagi 16, 8. Top kilos. Pretzel cut. Go. Kilos. Nice one, pass. Nice pass. Nice pass, Pretz. Sana tatlo. Triangle side. Narap ata to. Wrapping. Trap. Say. Following. Follow mo. Yup. We cut. Wala. I'm good. Inside ah. Kings. Oh. Pretz. Down. Wing. Okay. Stay ka na dyan. Wala ata. All. Pwede. Yung naka-foul Dito mo na, first. SD. Okay, balik. Watching ako, PG, bro. Say mo na PG. Hello, si Adis. Uy, corner. Makabalik si Oh. Los. Makabalik si Los. My bad. Sinong ko kanina? Pares sila umangat kill. Wala. Okay. Just ka Kanina lang, na nagsuko stay sa ka lang, SG eh. Okay, off ball dan. Lost space jump. Fuck. Shot Pretzel. Go. Triangle. Sayo. Triangle. Foul. Okay. Kung inang pa. We have... Okay, last shot. Okay lang. Last shot tayo. Slip. Wait lang, last shot lang. Nice shot, Cut boy. lost. Nice shot, boy. Ano ba't 7.1. hindi binigay sa akin? Okay lang. My bad, bro. Tara. I got my cut. Watch mo si Jello. Pass back ata. Pass back ah. Watch the pass backs. Pass back. Tingnan mo. Huli ka! Okay. One Okay. point. Tama tayo 1 point. Lamang tayo 1 point. I got right. I got the wing stop. Wrapping. Wala. Eh. Right ka. Triangle side ah. Nice. Good ball. Goal sides. I got right, boy. Ako na mag-rotate palagi para di tayo nag-reverse. Okay. Right ako. No drop muna. Okay, switch mo na. Nagago. Ay, gago, nagbangga kami. Wala, sablay. Dito ako. Nice D. We're good. Ah,
Ay, hindi ko na. Saka- Sinira niya. Wala. Nice, D. Foul ko na. Nice ball, nice ball. Okay. Sige. Third na ako. Kung pre. di mo na-fall, ano din yung sa corner. Patry nga mag-foul rin ikaw, Dan. Auto-foul mo. Reverse Fifi. Reverse ah. Dexter. Dexter. Yup. Uy, pretzel. Sige. Makabalik ka. Stay lang, stay Wala na. ready board kayo ah. Wala, Patay na, wala. dot. Sablay. Nadat. What a dot. Oh, taps. Up now, loss. Diretso doon now. Nice. 1-on-1. Wait, nakaya to. Gago, Gago. talon. Nakabalik. Lo. Bago pa. Late. Isa lang yan. Ano ba't hindi late ako? Open ko. Dito. Triangle side. Off ball sa akin. Triangle. Wala. We're good. I'm good. Reverse Reverse na to. Reverse. Down. Toy. Fuck. Tatlo lang. Rap. Dan, diretso. Tapos up down mo. Okay na. Never mind. One stop. Pat left. Nice, D. Huli ka. Natin. Nice, D, boy. Lo. Stay lang boys. Pati nga. Check niyo yung mga ganun. Mga safety na Stay. Okay. Stay. Na-worm ako. Grabe. Ang ina mo. Come on doon. Okay, wala. Na-animation ko ng tumaga. Rap boy. Slip dan. Isa pa. 8-2 ah. 8-2. Rap down. Slip. Atin. Sa'yo. Kain. Tira na. Asan Yes, doon? man. Ilan bilamang natin? Dalawa. Dalawa sila. Kagat right lang. Left na ako. Stay ka na dyan. Okay, copy. Drop tayo. Off ball ah. Ay. bigat. Wala, malayo. Wala. Go board, boss. Pretzel cut. Late. Slip. Nice Shot, shot. boy. Box mo. Nice shot. Nice shot. Tara, stop tayo dito. Para One stop ma-pressure. boys. Para ma-pressure. One stop. No fouls. Ay, one foul lang. We have one foul. Okay. Stay ah. Stay muna. Yup, staying. Yup. Watch your cuts. Di ka. Care Fifi ba? Stay. Okay, dito. Yup, dito. Drop tayo. Stay aside. Stay on the side. Kings. Di ako kaya. Kings. Dito. Wala na. Ikaw Good, mag-rotate. good. Ikaw mag-rotate. Wait lang. Let's go. Wala. We're good. Chill. Di Cut ko now, alam, Pretzel. nag-drop Cut na, now. Nice one. Okay, Nice nice. goal. Call mo nga doon. Sige lang. Ano ko kasi nakapokus ako sa SD. Sige lang. Stay ulit. Los palaga ng cut ko. Stay. Me. Nice D Drop, boys. drop. Ay, sisibay. Drop pa. Lang dito. I'm good. Drop. Ay, mali ako. Wala ka ba? Okay lang, dos. Ilan lamang natin? Isa. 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 Gago, mali na pindot ko. Square Kailangan. lang. Slip dan. Kain dan. Nice one, Dan. Stop tayo, Nice one, bro. please. 55. Okay, one stop Two boys. time match. Stop tayo. Right na ako ba ya? Hindi na ako gagalaw dito. Okay. Huwag tayo magpapatres ah. Drop tayo dan. Ayun na. Bye. Oh, dito. Ayun na. Knock, Dan. Okay lang yan. Oh, screen. Go. Oh, bad. Masyado kang ano. Stay ka lang sa... Masyado kang malapit. Sige. Para hindi ka matamaan. Rap boy. Stay ka lang dyan dan. Space jump Pretzel. Nice one, boy. Tara, we'll take those. Stay na ulit ako dito sa kaliwa ah. Stay na No ako sa kaliwa. trees. Dan dyan ka na. Stay ako kaliwa ah. Oh, dito. Wala na. Oh, Lost. Wala na po. GG na kayo, pare. Hawak mo na yan ah. Huwag kang papaano. Okay. Triangle kung wala. Nice one, good shit. Nice one.
Ay, Lapit ka dito. Dito ka lang. Delikado ito to. bakit ano? Pupunta ka bakit? Hindi, pupunta ka bakit? Tara. Square mo agad. Para hindi mapag. Pabukas ka, pabukas ka, pabukas ka. Wala na. Okay lang yun. Okay na yun. Nice one, boys. Nice one, boys. So, Konting linis next tayo game sa ulit. ano sa... Yeah, sa switch. Yeah, Switch, switch. switch wrap. Sa akin, switch wrap. oh. Switch, Sa akin rin, Yep. sa akin rin. switch wrap Yep. na drop, pre. Minsan Natutulog kasi rin ako, boy. napapokus ko ESG, di ko alam yung drop ko si Dan. Call mo Dan pag mag-drop ka na. Okay. Hindi, Ay, zone lang tayo. Zone lang. Left pa rin ako, left pa Zone rin. lang ah. Dan, left. Okay, copy, Tingnan copy. lang. Yep, Give twos yep. tayo. Top. Yeah. Ang ina Huli mo! ka. SD boy. Bobo. Ini-spike! Stay zone. What's our zone? Huli to boy. Yung normal to man. Give two. Wala. Oh my God! Okay lang. Wait lang. Okay, good time out. Takbo ulit ano ah. Okay. Takbo ulit back. Yun lang yung zone doon ah. Kapag doon ka napunta, doon na zone mo. Auto switch on everything. Hindi, lahat Pretzel, din nun eh. Hindi ko na ingat. Pretzel, bigyan mo kay Dan. Dan ka na. Spam mo lang. Wala na, pre. Di maanin. Come on, Dan. Make one at least. One lang. Pasok yan. Oh! Okay lang. No pressure. Give twos tayo. Holy shit! Don't give anything. No carry over. Mali yung goal na yun. Mapafoul kasi talaga kagad kapag kay Dan. Okay, sorry. Gilang. Don't mind. Stay zone ah. Ito na Left ako. Ito na sa right. Okay, left Ito na sa ako. Left. Lapit kayo onte. Iwasan niya sa tubs. Baka to ah. Wait, na-open na yun ah. Oo, nakita ko i-open ko rin. May foul pa tayo isa. Bibigay kayo dos ah. Ano ako. May help ako sa lahat. May Pero screen sa taas ha. May screen sa taas ha. Kanina. huwag kayo mag-drop. Basta Akin yung na right pretzel. Ah. Tawin ko lang si Udini. yung press. Kakat. Kita niya ha. Dan, stay paint ka kaya sa ganun. Show paint lang. Ano, Los? Tingin mo. Or stay na lang. Give two, no? Give two lang. Sige. Same. Ikaw na, Los, bala dun ha, sa slip. Ayun na. CD. Yeah, I'm watching. Hello! Ay, putang ina mo, nag-slide. Yeah, we have last shot. Nag-slide. Sorry, boy. May foul nga pala tayo. Ako pinapol ko nga si Tubs. Dan. Sa akin lang to. Screen lang kayo sa akin. Bigyan niyo sa akin gitna ah. Gago na pakasa ko agad. Saan? Okay lang. Okay, wala. Sayang yun ah. Foul nga pala ako. Foul pala ako, pre. Kalimutan ko. Panalo na dapat Dalawang yun eh. wrong call. Pareha sa ila. Para bawi. Got left. Tara, stay lang. Dito muna. Faling pa. Right Ah. na. Wala. Hindi. Wow. Layo pala. Okay, lang. Ayan, di kita Los. Dali mo. Slip now. Isa pa. Don't drop. Diretso dan. Chill. Ating board oh. Tira mo Dan. Nice. Ilang. Pwede mo angat agad eh. Maliit lang siya eh. Wait lang ah. Press sa top key. Patay na. Tumalon. Shot boy. Tara. Stop tayo. Queen. Cut. Ingat cut. Lep ako baya. Yep. Rap na. Okay, akin na. Okay. Be cut boy. Okay, drop. Ay, dulos player ko. Wala. Wait lang. Nice board. Good board. Dan, diretso. Ay, no, off ball. Lost Swiss Ram. Pretzel, I have dot on you. Okay. Wala sa akin. Triangle. Oh, But- nabasa ko. Lost tayo. Pop top key. Done paint now. Green mo pare. Wala sa yan. Wala. Nice one. Nice board Dan. Oh Ay, my Bright, God, ay, lang. ako. Pretzel, go corner lang. Space jump to ah. Off ball Dan. Go.
Nice one. one. One, Ace. please. Nice! Nice And one. one, Let's nigga. go, Brits. Nice one, Brits. Tara, tara. Nice one, boy. One stop, one stop. One stop. Nice one, boys. Huwag tayo mag-ano. Left na ba ya? Left ako. I-push natin lahat. Tong inang po. Hindi. Ito animation. No more Ayun, fouls. club. Hey, boy, no more fouls, boy. Oh. I got inbound. Akin na inbound. Sige, akin na inbound. Follow ko talos, ha. King side, king side, king side. King side, king side. Kings tayo, kings tayo, kings tayo, Kings, please. kings. Gay. Bigat, nice D-boy. Kings, kings, kings. Oh, dito. Stay. Stay. Okay, kayo muna dalawa. Oh my God. Wala. Wait lang. Nice one. Hawak na. Buti. Diretso, Dan. Diretso. Wala. Ay, Ina, di ko na time out. Pangit naman nun. Time out. Yeah. Sweet. Ang pangit naman nabigay. Okay, I got left. Solo si Hades, ha. King side. Plus, bibigay ko cut ko, Open ha. sa akin, Los. Kings. Kings ah. Uy. I swear, Wala pang bro. slip. Wala pang slip rin. Wala rin slip. Wala pang slip yan doon. Nag-off ball lang. React ka kay Dan. Hindi naman agad makikita ni Tobsin eh. Pretzel cut. Halika Dan. Triangle. Slip Dan. Center na. Doon sa ito. Sure it. Ay, Nice shot shot, ball. boy. Nakaisa din. Let's go. I got right, boy. I got right. Left na ako, Showing. I'm watching Hades, Hindi ako mag-square, ah. Pero Nice nahuli D, ko. boy. Tawa ka lang. Nice ang pretzel. Pati. Nice one, pretzel. Okay lang. Sabi Nice ko one, lang, di ako pretzel. mag-square. Pero nahuli ko. Already. Nice one, pretzel. Nice one, Para pretzel. defense. Oy, Already. ayos na tayo ng papasahan ha. Ah, Panalo Oboy, na to, oboy. 5 point lead ulit pa. Lima na ulit to. Kanina, 5 dun eh. Lima din kanina. Okay. Sorry kanina. Okay lang. Kala ko mapapasa pa kay Dan. Ay, pasa pa ni Dan. Sorry. Wala na, di mo. Pag ganun, sobrang crucial na nun. Zone lang. Dito Zone sa- lang. Akin, pretzel. Dan, wing. Give twos. Got right. Bigyan niyo twos. Offer sa akin, ha. Okay. Ayan. Mir, wala yan. Putang ina mo, bading. Dan, ako na. Hawak na. Flap. Triangle, flap. Lamplap. my Gabi. God. Sayang. Triangle. PD. PD ah. PD. PD. Alam ko naman, pare. Looks ka. PDP Rudy Pindi. Yung talaga yung nagpanalo, right? 3 points na yun, no? Ayun, no? First shot of the day! Uminom mga tubig, putang ina. Bang! Kaya pa yan ha. Hey, sabi nila. Ako na, Dan. Sige. Triangle, promise. Triangle! Ayan na. Nice. G, akin yun. Sana. Hindi nakashoot. Hindi. Okay lang yan. Pero yung mga drop down, kailangan na lang Commit. linisin lang. Oo. Pag sinabi ko talaga drop, auto. Pag wala akong sinabi, wala. Wala nang plus ng PD, ah. Hindi na kailangan yan. Win or lose lang. Game, one more game.